Ar brydiau, pan dych chi ddim yn adnabod coeden, yn edrych yn edrych lan, yn wedi gymysioedd y gaeaf, mae'n syniad da I edrych lawr. A beth da ni ma'n hyn yw llwythu a llwythu o'r tregynnau bychan yma, naeth ynghynt dal mes y Foraging. Maen nhw'n niferus di hwnt ma'n hyn. A falle, ie, dyma ni, tamed o fesen ma'n hyn. Felly Fagus, Fagus sylfatica, dyna beth yw'r goeden yma. Y gair groegydd Fagus yw bwyd sy'n gweud wrtho ni bod y goeden yma'n rhoi rhywbeth bwytadwy I ni ers miloedd o flynyddoedd. Dyna ni ddim yn dieddu I bita fe'r dyddi yma achos mae'n brosesu yn dipyn o boen. Y peth arall am y ffawydd yw bod e hefyd yn cael ei alw'n goeden tristan. A rheswm am hyn yw'r rhysgil, hardd esmwyth yma, sy'n addas iawn I gerfio I fewn iddo. Er enghraifft, cerfio enw cariad. Neu beth bynnag. A beth sy'n dygwydd dros amser gyda'r goeden yn oedi a mystyn, mae'r cerfiad hefyd yn tyfu a mystyn. Mae'n newidio'r goeden drwy chydig, ond dim gormod o newid. A gallwn ni ddod o hyd I gerfiad dechrau. Ble mae'r un dar hashtag? Ie, cofie. Mae'r un yma'n dipyn o hwyl gyda'r hashtag arno. Felly'n wir yn moderneiddio hen draddodiad. Felly yn yr Almaen, mae'r gair am Foraging yr un peth a'r gair am lyfr. Ac mae cyswllt cryf wedi bod dar Foraging a sgrifennu a llenyddiaeth, y gair sgrifennedig, ers erioed. Hashtag arall. Na ryfedd. Dail ffawydd. Pan maen nhw'n dechrau dod mas, maen nhw'n feddal ac yn suddlon ac yn gweithio'n dda mewn salad. Neu chi'n gallu'r ffrio nhw'n ddwfwn a chyflym gwasgaru halen dros dint am greisio'n dail ffawydd. Mae yna ddiod hefyd sy'n bosib gweithio ar yno noial dail ffawydd, ond mae'n gryf iawn mewn alcohol, felly gan bwyll bach fyna